Tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Oras ne'e daudaun ita iha hela Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran ninian. Iha ne'ebé tuir ajenda katak ne'ebé mak ohin ita akompaña katak iha tuku 10, iha Palásiu Prezidensiál, Prezidente da Repúblika José Ramos Horta simu partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão. Hanesan ita hotu hatene katak sorumutu ida ohin ne'e la sees husi prosesu eleisaun parlamentár 2023 nian. Mak sei ko'alia kona-ba futuru formasaun governu, governu dasiak. I sekuénsia husi prosesu sira-ne'e ita haree, fulan kotuk liubá, partidu polítiku sira hotu tun ba terrenu, realidade katak iha 21 de maio, ita hotu-hotu, ema hotu-hotu, timoroan tomak, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur, konsege ezerse direitu votu. Ema hotu-hotu bá hato'o sira-nia votu iha sentru votasaun sira. I husi rezultadu 21 de maio, ita hatene katak partidu vensedór maka partidu CNRT ne'ebé hetan votu aas no hetan kadeira 31 iha Parlamentu Nasionál. I tanba ne'e hanesan partidu vensedór, iha sesaun dadeer ida-ne'e, Prezidente da Repúblika José Ramos Horta, i hanesan ita hatene katak antes to'o iha loron ohin, ita hatene katak iha loron 30 de maio, CNE valida rezultadu eleisaun, rezultadu nasionál eleisaun nian. Iha loron hanesan, Partidu Demokrátiku, reprezenta Sekretáriu-Jerál António Conceição Kalohan halo vizita ba sede partidu CNRT ninian. Hanesan ita hatene katak prezensa PD nian iha sede CNRT ho intensaun, hato'o intensaun ba iha partidu vensedór kona-ba formasaun governu ne'e rasik. I depois, hanesan foin daudauk ita akompaña katak tuir loloos, tuir kalendáriu nasionál, kalendáriu ne'ebé fó sai husi portál governu, katak rezultadu husi proklamasaun rezultadu husi Tribunál Rekursu, tuir loloos ne'e iha dia 6 de junho, maibé ho vontade ne'ebé aprezenta husi Prezidente da Repúblika, Tribunál avansa tiha iha dia 5. Iha tuku 3 loraik, Tribunál Rekursu rasik pronunsia, halo proklamasaun ba rezultadu eleisaun parlamentár 2023 nian, hodi mensiona mós lista naran deputadu sira ne'ebé mak sei reprezenta povu iha Parlamentu Nasionál iha sesta lejizlatura. Enkuantu vizita de resposta ida mai iha sede PD. Vizita ida-ne'e nafatin atu fó resposta pozitivu ba Partidu Demokrátiku no rezulta mai ohin, loron ida ohin katak iha sesaun dadeer Prezidente Horta sei halo sorumutu ho partidu vensedór, partidu CNRT, no mós iha sesaun loraik mós sorumutu ho Partidu Demokrátiku ho objetivu hanesan. Ne'ebé sei ko'alia mós kona-ba formasaun nonu governu. I ida-ne'e ne'ebé Timor Post aprezenta ba ita-boot sira, keta haluha akompaña nafatin, oras ne'e daudaun hanesan iha laran, ita akompaña katak Prezidente CNRT Kay Rala Xanana Gusmão mai iha tuku 10 dadeer, oras ne'e seidauk fila i diskusaun ho Prezidente da Repúblika kontinua hela. I keta haluha, maluk haree-na'in sira, keta haluha sintoniza nafatin transmisaun ne'ebé mak Timor Post sei aprezenta relasiona ho prezensa Prezidente CNRT iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran. Obrigadu wa'in.